Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, salam jumpa lagi dengan kami di channel ini dan semoga semuanya sehat walafiat dan kita semua tetap diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Oke, pernah ada video yang menghebohkan ketika sewarga negara Indonesia keturunan Tionghoa yang membuat video testimoni perbedaan Cina Malaysia dan Tionghoa Indonesia. Videonya banyak yang mereaksi, termasuk dari beberapa netizen di negara Malaysia. Kemudian ada juga video viral warga negara Malaysia beretnis China yang fasih berbahasa Melayu. Dan video itu menjadi viral di jagat maya hingga masuk di channel pemberitaan Malaysia. Dan muncul pula ragam komentar positif dari sesama warga negara Malaysia. Oke, kita tonton dulu video-videonya. Hari-hari mesti ada. Sebab kita orang tak pernah tak ada stok sambal belacan dekat rumah ni. Kalau tak ada je memang mesti top up. Sebab ni kan, kita orang kalau makan nasi memang wajib lah sekali dengan sambal belacan. Kalau makan tak ada lauk sekali pun, contoh kan orang makan nasi telur dengan kicap kan. Kita orang nasi telur sambal belacan. So, hampir setiap hari jika berjumpa orang, pasti ada yang sangka dan ingatkan saya orang Melayu. Itu kata Kimberly Chua. Gadis berbangsa Cina berusia 21 tahun itu mendapat perhatian warganet di aplikasi TikTok kerana kefasihannya bertutur dalam bahasa Melayu. Antara video menarik adalah pengakuannya yang gemarkan sambal belacan dan sekiranya tiada lauk, dia menjadikan nasi, telur dan sambal belacan seperti makanan ruji. Weh, korang ni memang terkejut aku sampai dua-dua video aku buat cakap bahasa Melayu pun boleh sampai 30k orang tengok. Aku macam tak boleh brain doh. Hasilkan konten mengenai tip penjagaan kereta bertutur dalam bahasa Melayu. Ramai jugalah netizen yang terhibur dengan konten Adik Jun ni sebab banyak info menarik mengenai kereta. Tapi di sebalik itu, Adik Jun pun tak terlepas menjadi kecaman netizen tau. Alahai, kesian Adik Jun. Netizen ni pun ada je yang tak kena kan? Nah, bagaimana komentar dari salah satu netizen Malaysia yang melihat viralnya video tersebut? Dah mereka ni orang Malaysia, mestilah boleh bercakap dalam bahasa Malaysia. Kenapa perak sangat orang Melayu ni? Asal ada orang Cina dan India yang boleh berbahasa kebangsaan dengan baik, dia teruja satu macam. Wah, bahasa Melayu dia bagus lah. Bahkan, ramai orang Cina dan India yang menjadi terkenal di Malaysia hanya disebabkan mereka boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan dengan baik. Bukan sebab lain pun. Sikap perak orang Melayu terhadap orang Cina dan India yang boleh berbahasa kebangsaan dengan baik ini jelas membuktikan bahawa kita memang ada krisis identiti. Orang Melayu tak jelas sama ada rakyat Malaysia itu adalah dalam kalangan Bumi Putra ataupun termasuk Cina dan India. Sikap mereka ni seolah-olah orang Cina dan India itu adalah warga asing. Kalau nak perak dengan Bangla, Tok Arab, Mat Saleh yang boleh bercakap dalam bahasa kebangsaan dengan baik, itu memang layaklah sebab mereka ni memang bukan orang kita. Tapi takkanlah dengan rakyat sendiri pun nak teruja bagai. Selama saya duduk di Turki 7 tahun, saya tak pernah jumpa lagi orang Turki yang teruja dengan orang Kurdi yang boleh berbahasa Turki dengan baik. Sebab orang Kurdi itu adalah warga Turki. Pernah tengok tak orang putih Perancis yang teruja dengan Mbappe yang boleh berbahasa Perancis dengan baik? Tak kan? Sebab Mbappe tu orang Perancis, bukan orang Afrika. Apa yang berlaku di negara kita ni hasil daripada kesilapan bapa kemerdekaan kita dulu yang meneruskan sistem perpecahan kaum. Kononnya nak tunjuk negara ini berbilang kaum. Nah, setelah 66 tahun, inilah hasilnya. Orang Malaysia teruja dengan orang Malaysia lainnya yang bercakap dalam bahasa Malaysia. Malaysia ni ternyatalah sebuah negara bangsa yang gagal. Tak order pakai bahasa Indonesia, nggak ngerti, masih wajar lah ya. Jadi kita coba pakai bahasa Melayu. Papaku kan bisa bahasa Melayu, di Indonesia juga banyak yang berbahasa Melayu gitu. Jadi papa order pakai bahasa Melayu, mereka nggak ngerti. Dan baru saya coba order pakai bahasa Inggris, mereka juga nggak ngerti. Jadi papa saya di sana malah heran gitu. Walaupun mereka Mandarin, ya kalau di kita kan sekolah tetap bahasa Indonesia, nggak bisa pilih Mandarin doang gitu. Kalau international school juga ya bahasa Inggris, ada mix bahasa Indonesianya gitu nggak sih? Tak tahu nak fikir apa. By the way, yang bercakap tadi itu adalah orang berbangsa Cina, tapi kerakyatan dia adalah Indonesia. Jujur aku cakap, bila aku tengok tajuk, mula-mula rasa macam nak marah. Tapi apa yang didedahkan oleh bro daripada Indonesia yang berbangsa Cina ini, aduh, sebenarnya memalukan lah. Memalukan sangat-sangat. Tambah pula dia adalah orang Cina dan dia adalah warga negara Indonesia, tapi tengok cara dia cakap bahasa Indonesia dia
very fluent, tak dengar langsung bunyi dialect ke, bunyi macam pelat-pelat macam nak bunyi ke Mandarin ke Cantonese ke, tak ada langsung. Aku surprise juga bila dengar yang dekat Indonesia. Kita tahu Indonesia pun lebih kurang macam dekat Malaysia, which is dia berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama dan sebagainya lah. Tapi bila dia cerita persekolahan ataupun pendidikan dekat sana, semuanya wajib ada bahasa Indonesia. Dia tak ada istilah yang sekolah tu Chinese saja, dia punya silibus apa semua Chinese saja. Memang tak ada, dan itulah baru betul-betul perpaduan. Okey, pesan yang ingin kita sampaikan di sini bahawa bahasa itu menunjukkan bangsa, namun dalam bernegara bahasa itu menunjukkan identitas kenegaraan. Sebagaimana jiwa nasionalisnya warga negara Indonesia beretnis Tionghoa yang kemana-mana mereka berbahasa Indonesia dengan baik, dan bahkan juga fasih berbahasa daerah di mana mereka berada di wilayah Indonesia. Kemudian jika ke luar negeri saat ditanyakan mereka selalu mengatakan kami warga negara Indonesia. Oke, itu tadi video kami, semoga bermanfaat.